Reconozco que soy creación de Dios y fui concebido a su imagen y semejanza, por lo tanto esto me hace representante de Dios en la tierra. Los pecados de la carne no lograrán cambiar mi concepto original, pues el Padre Celestial, Dios de Israel me cobija bajo sus alas. Yo soy representante de Dios en la tierra. Yo y el Padre Creador, Dios de Israel somos uno. La vida de Dios es mi vida ahora. El amor de Dios es mi amor ahora. La fe de Dios es mi fe ahora. La sabiduría de Dios es mi sabiduría ahora. La paz de Dios es mi paz ahora. La felicidad de Dios es mi felicidad ahora. La voluntad de Dios es mi voluntad ahora. La valentía de Dios es mi valentía ahora. La abundancia de Dios es mi abundancia ahora. La prosperidad de Dios es mi prosperidad ahora. La iluminación de Dios es mi iluminación ahora. Los que son en Dios y su Hijo Jesucristo han crucificado la carne con sus pasiones y deseos. Esto lleva a que vivamos de acuerdo al Espíritu Santo y la vida eterna. Dam Hamashiach, Dam Hamashiach, Dam Hamashiach. En el nombre de Dios Padre Creador, demando y proclamo que mi cuerpo y alma quedarán sanos. La palabra de Jesucristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. Soy hijo de un Dios sano. Sana mi cuerpo y mi mente. La voluntad de Dios es que mi cuerpo y mi mente estén sanos. Mi cuerpo, mente y alma están libres de todo pecado. Yo pienso y actúo bajo la voluntad de Dios. Los pecados de la carne no tienen poder sobre mí, pues yo soy representante de Dios en la tierra. La sangre de Dios tiene poder. Dam Hamashiach, Dam Hamashiach, Dam Hamashiach. El Creador nos dio talentos para que vivamos una vida rodeada de devoción hacia Dios y llena de abundancia, prosperidad. El mandato de Dios es que multipliques los dones para que te liberes de la pobreza material y espiritual, pues el maligno utiliza la pobreza para potenciar los pecados de la carne. Yo vivo por mandato de Dios en abundancia y prosperidad. Yo fui creado por un Dios de abundancia y prosperidad. Dios me dio el don de multiplicar y generar una riqueza incalculable, y ésta debe estar a la disposición de los más desposeídos. Yo actúo en nombre de Dios nuestro Creador, cuando multiplico mi riqueza y dones, pues mi entorno y los desposeídos salen beneficiados. Yo entiendo que la voluntad de Dios es que el que da en abundancia recibe más de lo que dio, pero el que es tacaño termina en la pobreza. El que es generoso prospera. El que da a otros, a sí mismo se enriquece. Dios me dio el don de atraer riqueza por los 4 costados. Mi mente está alineada con el oro, la plata, las piedras preciosas y el dinero. Yo manejo y multiplico grandes sumas de dinero a diario. Dios enseña que el que siembra con escasez, recogerá con escasez. El que siembra en abundancia, recogerá una cosecha abundante. Cada uno siembra y recoge de acuerdo a lo que dicta su corazón. El que actúa por necesidad, fracasa por obligación. Actúa con fe y seguridad en Dios y toda la grandeza del mundo se posará a tus pies. Dios te quiere abundante para que emprendas grandes obras, que beneficien al desposeído. Dios Padre Creador, el Dios de Israel y de la Alianza, te pido que me liberes de los pecados y las tentaciones de la carne. Me libres de mis enemigos y de todo mal. Potencia mi poder para expulsar demonios, espíritus de seducción y ayúdame a pulverizar a los poderes ocultos en el aire. Padre nuestro que estás en el cielo, líbrame del mal. Padre nuestro que estás en el cielo, protégeme de mis enemigos. Padre nuestro que estás en el cielo, líbrame de las tentaciones de la carne y el pecado. Padre nuestro que estás en el cielo, hazme invisible ante los ojos de todas las personas que me quieran hacer daño o perjudicar, y que las personas que me quieran perjudicar o hacer daño se quedan sordas, ciegas, mudas e inmóviles. Oh Señor, líbrame de los malvados. Protégeme de los violentos, de los que urden en su corazón planes malvados y todos los días fomentan la guerra. Líbrame de mis enemigos, oh Dios mío. Ponme a salvo de los que contra mí se levantan. Líbrame de los que hacen iniquidad y sálvame de hombres sanguinarios. Dam Hamashiach, Dam Hamashiach, Dam Hamashiach. Abba, Modé, Ani, Lefaneja. Yo soy representante de Dios en la tierra. Yo y el Padre, Dios de Israel, somos uno. La vida de Dios es mi vida ahora.
El amor de Dios es mi amor ahora. La armonía de Dios es mi armonía ahora. La fe de Dios es mi fe ahora. La sabiduría de Dios es mi sabiduría ahora. La paz de Dios es mi paz ahora. La felicidad de Dios es mi felicidad ahora. La voluntad de Dios es mi voluntad ahora. La valentía de Dios es mi valentía ahora. La abundancia de Dios es mi abundancia ahora. La prosperidad de Dios es mi prosperidad ahora. La iluminación de Dios es mi iluminación ahora. Yo soy representante de Dios en la tierra. Yo y el Padre, Dios de Israel, somos uno. La vida de Dios es mi vida ahora. El amor de Dios es mi amor ahora. La armonía de Dios es mi armonía ahora. La fe de Dios es mi fe ahora. La sabiduría de Dios es mi sabiduría ahora. La paz de Dios es mi paz ahora. La felicidad de Dios es mi felicidad ahora. La voluntad de Dios es mi voluntad ahora. La valentía de Dios es mi valentía ahora. La abundancia de Dios es mi abundancia ahora. La prosperidad de Dios es mi prosperidad ahora. La iluminación de Dios es mi iluminación ahora. Yo soy representante de Dios en la tierra. Yo y el Padre, Dios de Israel, somos uno. La vida de Dios es mi vida ahora. El amor de Dios es mi amor ahora. La armonía de Dios es mi armonía ahora. La fe de Dios es mi fe ahora. La sabiduría de Dios es mi sabiduría ahora. La paz de Dios es mi paz ahora. La felicidad de Dios es mi felicidad ahora. La voluntad de Dios es mi voluntad ahora. La valentía de Dios es mi valentía ahora. La abundancia de Dios es mi abundancia ahora. La prosperidad de Dios es mi prosperidad ahora. La iluminación de Dios es mi iluminación ahora. Dama Masiach, Dama Masiach, Dama Masiach. Abba, Mode, Ani, Lefanefa. Yo soy representante de Dios en la tierra. Yo y el Padre, Dios de Israel, somos uno. La vida de Dios es mi vida ahora. El amor de Dios es mi amor ahora. La armonía de Dios es mi armonía ahora. La fe de Dios es mi fe ahora. La sabiduría de Dios es mi sabiduría ahora. La paz de Dios es mi paz ahora. La felicidad de Dios es mi felicidad ahora. La voluntad de Dios es mi voluntad ahora. La valentía de Dios es mi valentía ahora. La abundancia de Dios es mi abundancia ahora. La prosperidad de Dios es mi prosperidad ahora. La iluminación de Dios es mi iluminación ahora. Yo soy representante de Dios en la tierra. Yo y el Padre, Dios de Israel, somos uno. La vida de Dios es mi vida ahora. El amor de Dios es mi amor ahora. La armonía de Dios es mi armonía ahora. La fe de Dios es mi fe ahora. La sabiduría de Dios es mi sabiduría ahora. La paz de Dios es mi paz ahora. La felicidad de Dios es mi felicidad ahora. La voluntad de Dios es mi voluntad ahora. La valentía de Dios es mi valentía ahora. La abundancia de Dios es mi abundancia ahora. La prosperidad de Dios es mi prosperidad ahora. La iluminación de Dios es mi iluminación ahora. Yo soy representante de Dios en la tierra. Yo y el Padre, Dios de Israel, somos uno. La vida de Dios es mi vida ahora. El amor de Dios es mi amor ahora. La armonía de Dios es mi armonía ahora. La fe de Dios es mi fe ahora. La sabiduría de Dios es mi sabiduría ahora. La paz de Dios es mi paz ahora. La felicidad de Dios es mi felicidad ahora. La voluntad de Dios es mi voluntad ahora. La valentía de Dios es mi valentía ahora. La abundancia de Dios es mi abundancia ahora. La prosperidad de Dios es mi prosperidad ahora. La iluminación de Dios es mi iluminación ahora. Yo soy representante de Dios en la tierra. Yo y el Padre, Dios de Israel, somos uno. La vida de Dios es mi vida ahora. El amor de Dios es mi amor ahora. La armonía de Dios es mi armonía ahora. La fe de Dios es mi fe ahora. La sabiduría de Dios es mi sabiduría ahora. La paz de Dios es mi paz ahora. La felicidad de Dios es mi felicidad ahora. La voluntad de Dios es mi voluntad ahora. La valentía de Dios es mi valentía ahora. La abundancia de Dios es mi abundancia ahora. La prosperidad de Dios es mi prosperidad ahora. La iluminación de Dios es mi iluminación ahora. Yo soy representante de Dios en la tierra. Yo y el Padre, Dios de Israel, somos uno. La vida de Dios es mi vida ahora. El amor de Dios es mi amor ahora. La armonía de Dios es mi armonía ahora. La fe de Dios es mi fe ahora. La sabiduría de Dios es mi sabiduría ahora. La paz de Dios es mi paz ahora. La felicidad de Dios es mi felicidad ahora.
La voluntad de Dios es mi voluntad ahora. La valentía de Dios es mi valentía ahora. La abundancia de Dios es mi abundancia ahora. La prosperidad de Dios es mi prosperidad ahora. La iluminación de Dios es mi iluminación ahora. Yo soy representante de Dios en la tierra. Yo y el Padre, Dios de Israel, somos uno. La vida de Dios es mi vida ahora. El amor de Dios es mi amor ahora. La armonía de Dios es mi armonía ahora. La fe de Dios es mi fe ahora. La sabiduría de Dios es mi sabiduría ahora. La paz de Dios es mi paz ahora. La felicidad de Dios es mi felicidad ahora. La voluntad de Dios es mi voluntad ahora. La valentía de Dios es mi valentía ahora. La abundancia de Dios es mi abundancia ahora. La prosperidad de Dios es mi prosperidad ahora. La iluminación de Dios es mi iluminación ahora. Dama Masiach, Dama Masiach, Dama Masias. Abba, Mode, Ani, Lefaneja. Yo soy representante de Dios en la tierra. Yo y el Padre, Dios de Israel, somos uno. La vida de Dios es mi vida ahora. El amor de Dios es mi amor ahora. La armonía de Dios es mi armonía ahora. La fe de Dios es mi fe ahora. La sabiduría de Dios es mi sabiduría ahora. La paz de Dios es mi paz ahora. La felicidad de Dios es mi felicidad ahora. La voluntad de Dios es mi voluntad ahora. La valentía de Dios es mi valentía ahora. La abundancia de Dios es mi abundancia ahora. La prosperidad de Dios es mi prosperidad ahora. La iluminación de Dios es mi iluminación ahora. Yo soy representante de Dios en la tierra. Yo y el Padre, Dios de Israel, somos uno. La vida de Dios es mi vida ahora. El amor de Dios es mi amor ahora. La armonía de Dios es mi armonía ahora. La fe de Dios es mi fe ahora. La sabiduría de Dios es mi sabiduría ahora. La paz de Dios es mi paz ahora. La felicidad de Dios es mi felicidad ahora. La voluntad de Dios es mi voluntad ahora. La valentía de Dios es mi valentía ahora. La abundancia de Dios es mi abundancia ahora. La prosperidad de Dios es mi prosperidad ahora. La iluminación de Dios es mi iluminación ahora. Yo soy representante de Dios en la tierra. Yo y el Padre, Dios de Israel, somos uno. La vida de Dios es mi vida ahora. El amor de Dios es mi amor ahora. La armonía de Dios es mi armonía ahora. La fe de Dios es mi fe ahora. La sabiduría de Dios es mi sabiduría ahora. La paz de Dios es mi paz ahora. La felicidad de Dios es mi felicidad ahora. La voluntad de Dios es mi voluntad ahora. La valentía de Dios es mi valentía ahora. La abundancia de Dios es mi abundancia ahora. La prosperidad de Dios es mi prosperidad ahora. La iluminación de Dios es mi iluminación ahora. Yo soy representante de Dios en la tierra. Yo y el Padre, Dios de Israel, somos uno. La vida de Dios es mi vida ahora. El amor de Dios es mi amor ahora. La armonía de Dios es mi armonía ahora. La fe de Dios es mi fe ahora. La sabiduría de Dios es mi sabiduría ahora. La paz de Dios es mi paz ahora. La felicidad de Dios es mi felicidad ahora. La voluntad de Dios es mi voluntad ahora. La valentía de Dios es mi valentía ahora. La abundancia de Dios es mi abundancia ahora. La prosperidad de Dios es mi prosperidad ahora. La iluminación de Dios es mi iluminación ahora. Yo soy representante de Dios en la tierra. Yo y el Padre, Dios de Israel, somos uno. La vida de Dios es mi vida ahora. El amor de Dios es mi amor ahora. La armonía de Dios es mi armonía ahora. La fe de Dios es mi fe ahora. La sabiduría de Dios es mi sabiduría ahora. La paz de Dios es mi paz ahora. La felicidad de Dios es mi felicidad ahora. La voluntad de Dios es mi voluntad ahora. La valentía de Dios es mi valentía ahora. La abundancia de Dios es mi abundancia ahora. La prosperidad de Dios es mi prosperidad ahora. La iluminación de Dios es mi iluminación ahora. Yo soy representante de Dios en la tierra. Yo y el Padre, Dios de Israel, somos uno. La vida de Dios es mi vida ahora. El amor de Dios es mi amor ahora. La armonía de Dios es mi armonía ahora. La fe de Dios es mi fe ahora. La sabiduría de Dios es mi sabiduría ahora. La paz de Dios es mi paz ahora. La felicidad de Dios es mi felicidad ahora. La voluntad de Dios es mi voluntad ahora. La valentía de Dios es mi valentía ahora. La abundancia de Dios es mi abundancia ahora. La prosperidad de Dios es mi prosperidad ahora. La iluminación de Dios es mi iluminación ahora.
Yo soy representante de Dios en la tierra. Yo y el Padre, Dios de Israel, somos uno. La vida de Dios es mi vida ahora. El amor de Dios es mi amor ahora. La armonía de Dios es mi armonía ahora. La fe de Dios es mi fe ahora. La sabiduría de Dios es mi sabiduría ahora. La paz de Dios es mi paz ahora. La felicidad de Dios es mi felicidad ahora. La voluntad de Dios es mi voluntad ahora. La valentía de Dios es mi valentía ahora. La abundancia de Dios es mi abundancia ahora. La prosperidad de Dios es mi prosperidad ahora. La iluminación de Dios es mi iluminación ahora. Yo soy representante de Dios en la tierra. Yo y el Padre, Dios de Israel, somos uno. La vida de Dios es mi vida ahora. El amor de Dios es mi amor ahora. La armonía de Dios es mi armonía ahora. La fe de Dios es mi fe ahora. La sabiduría de Dios es mi sabiduría ahora. La paz de Dios es mi paz ahora. La felicidad de Dios es mi felicidad ahora. La voluntad de Dios es mi voluntad ahora. La valentía de Dios es mi valentía ahora. La abundancia de Dios es mi abundancia ahora. La prosperidad de Dios es mi prosperidad ahora. La iluminación de Dios es mi iluminación ahora. Yo soy representante de Dios en la tierra. Yo y el Padre, Dios de Israel, somos uno. La vida de Dios es mi vida ahora. El amor de Dios es mi amor ahora. La armonía de Dios es mi armonía ahora. La fe de Dios es mi fe ahora. La sabiduría de Dios es mi sabiduría ahora. La paz de Dios es mi paz ahora. La felicidad de Dios es mi felicidad ahora. La voluntad de Dios es mi voluntad ahora. La valentía de Dios es mi valentía ahora. La abundancia de Dios es mi abundancia ahora. La prosperidad de Dios es mi prosperidad ahora. La iluminación de Dios es mi iluminación ahora. Dama Masiach, Dama Masiach, Dama Masiach. Alba, Mode, Ani, Lefaneja. Yo vivo por mandato de Dios en abundancia y prosperidad. Yo fui creado por un Dios de abundancia y prosperidad. Dios me dio el don de multiplicar y generar una riqueza incalculable y esta debe estar a la disposición de los más desposeídos. Yo actúo en nombre de Dios nuestro Creador, cuando multiplico mi riqueza y dones, pues mi entorno y los desposeídos salen beneficiados. Yo entiendo que la voluntad de Dios es que el que da en abundancia, recibe más de lo que dio, pero el que es tacaño, termina en la pobreza. El que es generoso, prospera. El que da a otros, a sí mismo se enriquece. Dios me dio el don de atraer riqueza por los cuatro costados. Mi mente está alineada con el oro, la plata, las piedras preciosas y el dinero. Yo manejo y multiplico grandes sumas de dinero a diario. Yo vivo por mandato de Dios en abundancia y prosperidad. Yo fui creado por un Dios de abundancia y prosperidad. Dios me dio el don de multiplicar y generar una riqueza incalculable y esta debe estar a la disposición de los más desposeídos. Yo actúo en nombre de Dios nuestro Creador, cuando multiplico mi riqueza y dones, pues mi entorno y los desposeídos salen beneficiados. Yo entiendo que la voluntad de Dios es que el que da en abundancia, recibe más de lo que dio, pero el que es tacaño, termina en la pobreza. El que es generoso, prospera. El que da a otros, a sí mismo se enriquece. Dios me dio el don de atraer riqueza por los cuatro costados. Mi mente está alineada con el oro, la plata, las piedras preciosas y el dinero. Yo manejo y multiplico grandes sumas de dinero a diario. Yo vivo por mandato de Dios en abundancia y prosperidad. Yo fui creado por un Dios de abundancia y prosperidad. Dios me dio el don de multiplicar y generar una riqueza incalculable y esta debe estar a la disposición de los más desposeídos. Yo actúo en nombre de Dios nuestro Creador, cuando multiplico mi riqueza y dones, pues mi entorno y los desposeídos salen beneficiados. Yo entiendo que la voluntad de Dios es que el que da en abundancia, recibe más de lo que dio, pero el que es tacaño, termina en la pobreza. El que es generoso, prospera. El que da a otros, a sí mismo se enriquece. Dios me dio el don de atraer riqueza por los cuatro costados. Mi mente está alineada con el oro, la plata, las piedras preciosas y el dinero. Yo manejo y multiplico grandes sumas de dinero a diario. Dama Masiach, Dama Masiach, Dama Masiach. Alba, Mode, Ani, Lefaneja. Yo vivo por mandato de Dios en abundancia y prosperidad. Yo fui creado por un Dios de abundancia y prosperidad. Dios me dio el don de multiplicar y generar una riqueza incalculable y esta debe estar a la disposición de los más desposeídos. Yo actúo en nombre de Dios nuestro Creador, cuando multiplico mi riqueza y dones, pues mi entorno y los desposeídos salen beneficiados.
Yo entiendo que la voluntad de Dios es que el que da en abundancia, recibe más de lo que dio, pero el que es tacaño, termina en la pobreza. El que es generoso, prospera. El que da a otros, a sí mismo se enriquece. Dios me dio el don de atraer riqueza por los cuatro costados. Mi mente está alineada con el oro, la plata, las piedras preciosas y el dinero. Yo manejo y multiplico grandes sumas de dinero a diario. Yo vivo por mandato de Dios en abundancia y prosperidad. Yo fui creado por un Dios de abundancia y prosperidad. Dios me dio el don de multiplicar y generar una riqueza incalculable y esta debe estar a la disposición de los más desposeídos. Yo actúo en nombre de Dios nuestro Creador, cuando multiplico mi riqueza y dones, pues mi entorno y los desposeídos salen beneficiados. Yo entiendo que la voluntad de Dios es que el que da en abundancia, recibe más de lo que dio, pero el que es tacaño, termina en la pobreza. El que es generoso, prospera. El que da a otros, a sí mismo se enriquece. Dios me dio el don de atraer riqueza por los cuatro costados. Mi mente está alineada con el oro, la plata, las piedras preciosas y el dinero. Yo manejo y multiplico grandes sumas de dinero a diario. Yo vivo por mandato de Dios en abundancia y prosperidad. Yo fui creado por un Dios de abundancia y prosperidad. Dios me dio el don de multiplicar y generar una riqueza incalculable y esta debe estar a la disposición de los más desposeídos. Yo actúo en nombre de Dios nuestro Creador, cuando multiplico mi riqueza y dones, pues mi entorno y los desposeídos salen beneficiados. Yo entiendo que la voluntad de Dios es que el que da en abundancia, recibe más de lo que dio, pero el que es tacaño, termina en la pobreza. El que es generoso, prospera. El que da a otros, a sí mismo se enriquece. Dios me dio el don de atraer riqueza por los cuatro costados. Mi mente está alineada con el oro, la plata, las piedras preciosas y el dinero. Yo manejo y multiplico grandes sumas de dinero a diario. Yo vivo por mandato de Dios en abundancia y prosperidad. Yo fui creado por un Dios de abundancia y prosperidad. Dios me dio el don de multiplicar y generar una riqueza incalculable y esta debe estar a disposición de los más desposeídos. Yo actúo en nombre de Dios nuestro Creador, cuando multiplico mi riqueza y dones, pues mi entorno y los desposeídos salen beneficiados. Yo entiendo que la voluntad de Dios es que el que da en abundancia, recibe más de lo que dio, pero el que es tacaño, termina en la pobreza. El que es generoso, prospera. El que da a otros, a sí mismo se enriquece. Dios me dio el don de atraer riqueza por los cuatro costados. Mi mente está alineada con el oro, la plata, las piedras preciosas y el dinero. Yo manejo y multiplico grandes sumas de dinero a diario. Yo vivo por mandato de Dios en abundancia y prosperidad. Yo fui creado por un Dios de abundancia y prosperidad. Dios me dio el don de multiplicar y generar una riqueza incalculable y esta debe estar a la disposición de los más desposeídos. Yo actúo en nombre de Dios nuestro Creador, cuando multiplico mi riqueza y dones, pues mi entorno y los desposeídos salen beneficiados. Yo entiendo que la voluntad de Dios es que el que da en abundancia, recibe más de lo que dio, pero el que es tacaño, termina en la pobreza. El que es generoso, prospera. El que da a otros, a sí mismo se enriquece. Dios me dio el don de atraer riqueza por los cuatro costados. Mi mente está alineada con el oro, la plata, las piedras preciosas y el dinero. Yo manejo y multiplico grandes sumas de dinero a diario. Yo vivo por mandato de Dios en abundancia y prosperidad. Yo fui creado por un Dios de abundancia y prosperidad. Dios me dio el don de multiplicar y generar una riqueza incalculable y esta debe estar a la disposición de los más desposeídos. Yo actúo en nombre de Dios nuestro Creador, cuando multiplico mi riqueza y dones, pues mi entorno y los desposeídos salen beneficiados. Yo entiendo que la voluntad de Dios es que el que da en abundancia, recibe más de lo que dio, pero el que es tacaño, termina en la pobreza. El que es generoso, prospera. El que da a otros, a sí mismo se enriquece. Dios me dio el don de atraer riqueza por los cuatro costados. Mi mente está alineada con el oro, la plata, las piedras preciosas y el dinero. Yo manejo y multiplico grandes sumas de dinero a diario. Dama Masiach, Dama Masiach, Dama Masiach. Abba, Mode, Ani, Lefaneja. Yo vivo por mandato de Dios en abundancia y prosperidad. Yo fui creado por un Dios de abundancia y prosperidad. Dios me dio el don de multiplicar y generar una riqueza incalculable y esta debe estar a la disposición de los más desposeídos. Yo actúo en nombre de Dios nuestro Creador, cuando multiplico mi riqueza y dones, pues mi entorno y los desposeídos salen beneficiados. Yo entiendo que la voluntad de Dios es que el que da en abundancia, recibe más de lo que dio,
pero el que es tacaño termina en la pobreza. El que es generoso prospera. El que da a otros, a sí mismo se enriquece. Dios me dio el don de atraer riqueza por los cuatro costados. Mi mente está alineada con el oro, la plata, las piedras preciosas y el dinero. Yo manejo y multiplico grandes sumas de dinero a diario. Yo vivo por mandato de Dios en abundancia y prosperidad. Yo fui creado por un Dios de abundancia y prosperidad. Dios me dio el don de multiplicar y generar una riqueza incalculable y esta debe estar a la disposición de los más desposeídos. Yo actúo en nombre de Dios nuestro Creador, cuando multiplico mi riqueza y dones, pues mi entorno y los desposeídos salen beneficiados. Yo entiendo que la voluntad de Dios es que el que da en abundancia recibe más de lo que dio, pero el que es tacaño termina en la pobreza. El que es generoso prospera. El que da a otros, a sí mismo se enriquece. Dios me dio el don de atraer riqueza por los cuatro costados. Mi mente está alineada con el oro, la plata, las piedras preciosas y el dinero. Yo manejo y multiplico grandes sumas de dinero a diario. Yo vivo por mandato de Dios en abundancia y prosperidad. Yo fui creado por un Dios de abundancia y prosperidad. Dios me dio el don de multiplicar y generar una riqueza incalculable y esta debe estar a la disposición de los más desposeídos. Yo actúo en nombre de Dios nuestro Creador, cuando multiplico mi riqueza y dones, pues mi entorno y los desposeídos salen beneficiados. Yo entiendo que la voluntad de Dios es que el que da en abundancia recibe más de lo que dio, pero el que es tacaño termina en la pobreza. El que es generoso prospera. El que da a otros, a sí mismo se enriquece. Dios me dio el don de atraer riqueza por los cuatro costados. Mi mente está alineada con el oro, la plata, las piedras preciosas y el dinero. Yo manejo y multiplico grandes sumas de dinero a diario. Yo vivo por mandato de Dios en abundancia y prosperidad. Yo fui creado por un Dios de abundancia y prosperidad. Dios me dio el don de multiplicar y generar una riqueza incalculable y esta debe estar a la disposición de los más desposeídos. Yo actúo en nombre de Dios nuestro Creador, cuando multiplico mi riqueza y dones, pues mi entorno y los desposeídos salen beneficiados. Yo entiendo que la voluntad de Dios es que el que da en abundancia recibe más de lo que dio, pero el que es tacaño termina en la pobreza. El que es generoso prospera. El que da a otros, a sí mismo se enriquece. Dios me dio el don de atraer riqueza por los cuatro costados. Mi mente está alineada con el oro, la plata, las piedras preciosas y el dinero. Yo manejo y multiplico grandes sumas de dinero a diario. Yo vivo por mandato de Dios en abundancia y prosperidad. Yo fui creado por un Dios de abundancia y prosperidad. Dios me dio el don de multiplicar y generar una riqueza incalculable y esta debe estar a la disposición de los más desposeídos. Yo actúo en nombre de Dios nuestro Creador, cuando multiplico mi riqueza y dones, pues mi entorno y los desposeídos salen beneficiados. Yo entiendo que la voluntad de Dios es que el que da en abundancia recibe más de lo que dio, pero el que es tacaño termina en la pobreza. El que es generoso prospera. El que da a otros, a sí mismo se enriquece. Dios me dio el don de atraer riqueza por los cuatro costados. Mi mente está alineada con el oro, la plata, las piedras preciosas y el dinero. Yo manejo y multiplico grandes sumas de dinero a diario. Yo vivo por mandato de Dios en abundancia y prosperidad. Yo fui creado por un Dios de abundancia y prosperidad. Dios me dio el don de multiplicar y generar una riqueza incalculable y esta debe estar a la disposición de los más desposeídos. Yo actúo en nombre de Dios nuestro Creador, cuando multiplico mi riqueza y dones, pues mi entorno y los desposeídos salen beneficiados. Yo entiendo que la voluntad de Dios es que el que da en abundancia recibe más de lo que dio, pero el que es tacaño termina en la pobreza. El que es generoso prospera. El que da a otros, a sí mismo se enriquece. Dios me dio el don de atraer riqueza por los cuatro costados. Mi mente está alineada con el oro, la plata, las piedras preciosas y el dinero. Yo manejo y multiplico grandes sumas de dinero a diario. Yo vivo por mandato de Dios en abundancia y prosperidad. Yo fui creado por un Dios de abundancia y prosperidad. Dios me dio el don de multiplicar y generar una riqueza incalculable y esta debe estar a la disposición de los más desposeídos. Yo actúo en nombre de Dios nuestro Creador, cuando multiplico mi riqueza y dones, pues mi entorno y los desposeídos salen beneficiados. Yo entiendo que la voluntad de Dios es que el que da en abundancia recibe más de lo que dio, pero el que es tacaño termina en la pobreza. El que es generoso prospera. El que da a otros, a sí mismo se enriquece.
Dios me dio el don de atraer riqueza por los cuatro costados. Mi mente está alineada con el oro, la plata, las piedras preciosas y el dinero. Yo manejo y multiplico grandes sumas de dinero a diario. Yo vivo por mandato de Dios en abundancia y prosperidad. Yo fui creado por un Dios de abundancia y prosperidad. Dios me dio el don de multiplicar y generar una riqueza incalculable y esta debe estar a la disposición de los más desposeídos. Yo actúo en nombre de Dios nuestro Creador cuando multiplico mi riqueza y dones, pues mi entorno y los desposeídos salen beneficiados. Yo entiendo que la voluntad de Dios es que el que da en abundancia recibe más de lo que dio, pero el que es tacaño termina en la pobreza. El que es generoso prospera. El que da a otros, a sí mismo se enriquece. Dios me dio el don de atraer riqueza por los cuatro costados. Mi mente está alineada con el oro, la plata, las piedras preciosas y el dinero. Yo manejo y multiplico grandes sumas de dinero a diario. Yo vivo por mandato de Dios en abundancia y prosperidad. Yo fui creado por un Dios de abundancia y prosperidad. Dios me dio el don de multiplicar y generar una riqueza incalculable y esta debe estar a la disposición de los más desposeídos. Yo actúo en nombre de Dios nuestro Creador cuando multiplico mi riqueza y dones, pues mi entorno y los desposeídos salen beneficiados. Yo entiendo que la voluntad de Dios es que el que da en abundancia recibe más de lo que dio, pero el que es tacaño termina en la pobreza. El que es generoso prospera. El que da a otros, a sí mismo se enriquece. Dios me dio el don de atraer riqueza por los cuatro costados. Mi mente está alineada con el oro, la plata, las piedras preciosas y el dinero. Yo manejo y multiplico grandes sumas de dinero a diario. Dama Masiach, Dama Masiach, Dama Masiach. Abba, Mode, Ani, Lefaneja. Padre nuestro que estás en el cielo, hazme invisible ante los ojos de todas las personas que me quieran hacer daño o perjudicar y que las personas que me quieran perjudicar o hacer daño se quedan sordas, ciegas, mudas e inmóviles. Oh Señor, líbrame de los malvados. Protégeme de los violentos, de los que urden en su corazón planes malvados y todos los días fomentan la guerra. Líbrame de mis enemigos, oh Dios mío. Ponme a salvo de los que contra mí se levantan. Líbrame de los que hacen iniquidad y sálvame de hombres sanguinarios. Padre nuestro que estás en el cielo, hazme invisible ante los ojos de todas las personas que me quieran hacer daño o perjudicar y que las personas que me quieran perjudicar o hacer daño se quedan sordas, ciegas, mudas e inmóviles. Oh Señor, líbrame de los malvados. Protégeme de los violentos, de los que urden en su corazón planes malvados y todos los días fomentan la guerra. Líbrame de mis enemigos, oh Dios mío. Ponme a salvo de los que contra mí se levantan. Líbrame de los que hacen iniquidad y sálvame de hombres sanguinarios. Padre nuestro que estás en el cielo, hazme invisible ante los ojos de todas las personas que me quieran hacer daño o perjudicar y que las personas que me quieran perjudicar o hacer daño se quedan sordas, ciegas, mudas e inmóviles. Oh Señor, líbrame de los malvados. Protégeme de los violentos, de los que urden en su corazón planes malvados y todos los días fomentan la guerra. Líbrame de mis enemigos, oh Dios mío. Ponme a salvo de los que contra mí se levantan. Líbrame de los que hacen iniquidad y sálvame de hombres sanguinarios. Dama Masiach, Dama Masiach, Dama Masiach. Abba, Mode, Ani, Lefaneja. Padre nuestro que estás en el cielo, hazme invisible ante los ojos de todas las personas que me quieran hacer daño o perjudicar y que las personas que me quieran perjudicar o hacer daño se quedan sordas, ciegas, mudas e inmóviles. Oh Señor, líbrame de los malvados. Protégeme de los violentos, de los que urden en su corazón planes malvados y todos los días fomentan la guerra. Líbrame de mis enemigos, oh Dios mío. Ponme a salvo de los que contra mí se levantan. Líbrame de los que hacen iniquidad y sálvame de hombres sanguinarios. Padre nuestro que estás en el cielo, hazme invisible ante los ojos de todas las personas que me quieran hacer daño o perjudicar y que las personas que me quieran perjudicar o hacer daño se quedan sordas, ciegas, mudas e inmóviles. Oh Señor, líbrame de los malvados. Protégeme de los violentos, de los que urden en su corazón planes malvados y todos los días fomentan la guerra. Líbrame de mis enemigos, oh Dios mío. Ponme a salvo de los que contra mí se levantan. Líbrame de los que hacen iniquidad y sálvame de hombres sanguinarios. Padre nuestro que estás en el cielo, hazme invisible ante los ojos de todas las personas que me quieran hacer daño o perjudicar y que las personas que me quieran perjudicar o hacer daño se quedan sordas, ciegas, mudas e inmóviles. Oh Señor, líbrame de los malvados. Protégeme de los violentos, de los que urden en su corazón planes malvados y todos los días fomentan la guerra.
Líbrame de mis enemigos, oh Dios mío. Ponme a salvo de los que contra mí se levantan. Líbrame de los que hacen iniquidad, y sálvame de hombres sanguinarios. Padre nuestro que estás en el cielo, hazme invisible ante los ojos de todas las personas que me quieran hacer daño o perjudicar, y que las personas que me quieran perjudicar o hacer daño se quedan sordas, ciegas, mudas e inmóviles. Oh Señor, líbrame de los malvados. Protégeme de los violentos, de los que urden en su corazón planes malvados y todos los días fomentan la guerra. Líbrame de mis enemigos, oh Dios mío. Ponme a salvo de los que contra mí se levantan. Líbrame de los que hacen iniquidad, y sálvame de hombres sanguinarios. Padre nuestro que estás en el cielo, hazme invisible ante los ojos de todas las personas que me quieran hacer daño o perjudicar, y que las personas que me quieran perjudicar o hacer daño se quedan sordas, ciegas, mudas e inmóviles. Oh Señor, líbrame de los malvados. Protégeme de los violentos, de los que urden en su corazón planes malvados y todos los días fomentan la guerra. Líbrame de mis enemigos, oh Dios mío. Ponme a salvo de los que contra mí se levantan. Líbrame de los que hacen iniquidad, y sálvame de hombres sanguinarios. Padre nuestro que estás en el cielo, hazme invisible ante los ojos de todas las personas que me quieran hacer daño o perjudicar, y que las personas que me quieran perjudicar o hacer daño se quedan sordas, ciegas, mudas e inmóviles. Oh Señor, líbrame de los malvados. Protégeme de los violentos, de los que urden en su corazón planes malvados y todos los días fomentan la guerra. Líbrame de mis enemigos, oh Dios mío. Ponme a salvo de los que contra mí se levantan. Líbrame de los que hacen iniquidad, y sálvame de hombres sanguinarios. Dama Masiach, Dama Masiach, Dama Masiach. Abba, Mode, Ani, Lefaneja. Padre nuestro que estás en el cielo, hazme invisible ante los ojos de todas las personas que me quieran hacer daño o perjudicar, y que las personas que me quieran perjudicar o hacer daño se quedan sordas, ciegas, mudas e inmóviles. Oh Señor, líbrame de los malvados. Protégeme de los violentos, de los que urden en su corazón planes malvados y todos los días fomentan la guerra. Líbrame de mis enemigos, oh Dios mío. Ponme a salvo de los que contra mí se levantan. Líbrame de los que hacen iniquidad, y sálvame de hombres sanguinarios. Padre nuestro que estás en el cielo, hazme invisible ante los ojos de todas las personas que me quieran hacer daño o perjudicar, y que las personas que me quieran perjudicar o hacer daño se quedan sordas, ciegas, mudas e inmóviles. Oh Señor, líbrame de los malvados. Protégeme de los violentos, de los que urden en su corazón planes malvados y todos los días fomentan la guerra. Líbrame de mis enemigos, oh Dios mío. Ponme a salvo de los que contra mí se levantan. Líbrame de los que hacen iniquidad, y sálvame de hombres sanguinarios. Padre nuestro que estás en el cielo, hazme invisible ante los ojos de todas las personas que me quieran hacer daño o perjudicar, y que las personas que me quieran perjudicar o hacer daño se quedan sordas, ciegas, mudas e inmóviles. Oh Señor, líbrame de los malvados. Protégeme de los violentos, de los que urden en su corazón planes malvados y todos los días fomentan la guerra. Líbrame de mis enemigos, oh Dios mío. Ponme a salvo de los que contra mí se levantan. Líbrame de los que hacen iniquidad, y sálvame de hombres sanguinarios. Padre nuestro que estás en el cielo, hazme invisible ante los ojos de todas las personas que me quieran hacer daño o perjudicar, y que las personas que me quieran perjudicar o hacer daño se quedan sordas, ciegas, mudas e inmóviles. Oh Señor, líbrame de los malvados. Protégeme de los violentos, de los que urden en su corazón planes malvados y todos los días fomentan la guerra. Líbrame de mis enemigos, oh Dios mío. Ponme a salvo de los que contra mí se levantan. Líbrame de los que hacen iniquidad, y sálvame de hombres sanguinarios. Padre nuestro que estás en el cielo, hazme invisible ante los ojos de todas las personas que me quieran hacer daño o perjudicar, y que las personas que me quieran perjudicar o hacer daño se quedan sordas, ciegas, mudas e inmóviles. Oh Señor, líbrame de los malvados. Protégeme de los violentos, de los que urden en su corazón planes malvados y todos los días fomentan la guerra. Líbrame de mis enemigos, oh Dios mío. Ponme a salvo de los que contra mí se levantan. Líbrame de los que hacen iniquidad, y sálvame de hombres sanguinarios. Padre nuestro que estás en el cielo, hazme invisible ante los ojos de todas las personas que me quieran hacer daño o perjudicar, y que las personas que me quieran perjudicar o hacer daño se quedan sordas, ciegas, mudas e inmóviles. Oh Señor, líbrame de los malvados. Protégeme de los violentos, de los que urden en su corazón planes malvados y todos los días fomentan la guerra. Líbrame de mis enemigos, oh Dios mío. Ponme a salvo de los que contra mí se levantan. Líbrame de los que hacen iniquidad, y sálvame de hombres sanguinarios.
Padre nuestro que estás en el cielo, hazme invisible ante los ojos de todas las personas que me quieran hacer daño o perjudicar, y que las personas que me quieran perjudicar o hacer daño se quedan sordas, ciegas, mudas e inmóviles. Oh Señor, líbrame de los malvados. Protégeme de los violentos, de los que urden en su corazón planes malvados y todos los días fomentan la guerra. Líbrame de mis enemigos, oh Dios mío. Ponme a salvo de los que contra mí se levantan. Líbrame de los que hacen iniquidad, y sálvame de hombres sanguinarios. Padre nuestro que estás en el cielo, hazme invisible ante los ojos de todas las personas que me quieran hacer daño o perjudicar, y que las personas que me quieran perjudicar o hacer daño se quedan sordas, ciegas, mudas e inmóviles. Oh Señor, líbrame de los malvados. Protégeme de los violentos, de los que urden en su corazón planes malvados y todos los días fomentan la guerra. Líbrame de mis enemigos, oh Dios mío. Ponme a salvo de los que contra mí se levantan. Líbrame de los que hacen iniquidad, y sálvame de hombres sanguinarios. Padre nuestro que estás en el cielo, hazme invisible ante los ojos de todas las personas que me quieran hacer daño o perjudicar, y que las personas que me quieran perjudicar o hacer daño se quedan sordas, ciegas, mudas e inmóviles. Oh Señor, líbrame de los malvados. Protégeme de los violentos, de los que urden en su corazón planes malvados y todos los días fomentan la guerra. Líbrame de mis enemigos, oh Dios mío. Ponme a salvo de los que contra mí se levantan. Líbrame de los que hacen iniquidad, y sálvame de hombres sanguinarios. Dama Masiach, Dama Masiach, Dama Masiach. Abba, Modé, Ani, Lefaneja.